Dans les collines d'Afrique australe naît un enfant hors du mariage. Shaka, fils de Senzanga et de Nandi. Rejeté, humilié, traîné de village en village, il grandit dans la douleur. Mais dans cette épreuve naît une force intérieure redoutable. Il observe, il encaisse et forge une volonté de fer. Shaka n'est pas né roi, mais il est né pour régner. Adolescent, Shaka rejoint l'armée du roi Dingiswayo. Très vite, il se distingue. Féroce, discipliné, visionnaire. Il transforme les méthodes de combat, impose une nouvelle arme, une nouvelle façon de penser la guerre. Sous son commandement, chaque guerrier devient une extension de sa volonté. La guerre devient science, et Shaka, son maître. À la mort de son père, en 1816, Shaka saisit le trône par la force, en éliminant ses rivaux. Mais il ne veut pas seulement gouverner un clan, il rêve d'un empire. Il réforme l'armée, restructure la société, transforme des bergers en soldats. À ses côtés, le peuple zoulou devient une nation unie sous la poigne d'un chef, qui ne tolère ni la peur, ni l'échec. L'heure de la conquête a sonné. Shaka mène son armée comme un maestro dirige une symphonie de guerre. Villages soumis, peuples absorbés, ennemis anéantis. Son empire s'étend sans pitié. Mais sa soif de grandeur déclenche un tourbillon de guerres et de migrations, le Mfekan. L'Afrique tout entière résonne du choc de ses pas. La mort de Nandi, sa mère adorée, déchire Shaka. Le roi guerrier, brisé par le chagrin, bascule dans l'excès. Il interdit toute naissance, ordonne des massacres. Son deuil devient un règne de terreur. Les regards se détournent, l'inquiétude grandit, et dans l'ombre, les lames s'aiguisent. En 1828, le roi tombe non sur le champ de bataille, mais sous les coups de ses propres demi-frères, Ndangan et Mlangana. Dans la nuit, il frappe. Le lion s'effondre. Ainsi meurt Shaka Zulu, non vaincu, mais trahi par le sang. Shaka Zulu n'était pas qu'un conquérant. Il était un architecte de nation, un génie militaire, un symbole de puissance. Aujourd'hui encore, son nom résonne dans les chants, les tambours, les mémoires. Le roi est tombé, mais sa légende demeure.